handa na ba kamo sa bago tang aadalan niyan? Kung handa na kamo, madya, tamapuon na kita. Pero bago yan, batiyon na muna nindo ang sa indong maestra nin Happy Teacher's Day. Sabayan nindo ako. Happy Teacher's Day! Ini ang letrang D. Ang tanog ka ini, D. Ang tanog ka ini, D. Ulitin mo daw. Matibay. Ini ang letrang D na may tanog na D. Kantahon ta daw ang letrang D. Ini ang letrang D, letrang D, letrang D. Ini ang letrang D, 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 D. Sabayan niyo ako. Ini ang letrang D, letrang D, letrang D. Ini ang letrang D, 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 D. Nakuya ang mga bagay na nagpupuo sa letrang D. Ano ang apod digdig? Tama, ang apod digdig? Dila. Ulitin mo daw. Matibay, ang apod digdig? Dila. Ano man ang apod digdig? Tama, ang apod digdig? Dahon. Ini kaya, ano kaya ang apod kani? Tama, ang apod digdig? Duyan. Ulitin mo daw. Duyan. Pirang muro ang nahihiling nindo? Tama. Igwang duwang muro. Sabihin mo daw, duwa. Saro pa, duwa. Matibayon. Unga. Ano kaya ang apod kani? Tama. Ang apod kani, damulag. Ini man, ang apod ka ini, duot. Ini, dugi. Ini man, ano daw kaya ang apod digdig? Tama, ang apod digdig, dungo. Ini man, ang apod ka ini, domino. Ulitin mo daw, domino. Tapos ini, ang apod digdig. Tama, ang apod digdig, doktor. Ulitin mo daw, doktor. O yan mga bagay na nagpupuon sa letrang D. Pangaranan pa daw giraray ini, ikutitang, duwa, duyan, dila, damulag, doktor, dahon, domino, dugi, dungo, saka duot. Ika naman daw, ulitin mo ang mga bagay na nagpupuon sa letrang D. Matibay. Adalan taman kung paano sinusurat ang letrang D. Arog kani sinusurat ang dakulang letrang D. Arog man kani sinusurat ang sadit na letrang D. Ulitin mo daw, isurat sa duros ang letrang D.
nadagdagan sa inyong kaaraman. Salamat sa pagdalan at sa pagdamok. Paalam!